Сахар информационный берег Кюнскита Хартен Корогот, студия Гаевгений Тойтонов, Лелибин Магнекл Гастек, Бюгни Бербититтен. Илдархан Асин Николай Бюгин Дорубетен Тургунан Улетиттен Урайрын Тухунан Ихитнер Биджокуска Мэрин Сардана в Сентивене Кытта Корюсте. Великобритания Тенкельбит Расиелок Тоға коронавирус британской штаммынан ЛДБТ Бегергенне. Блюпринтен интернет сурналын орбудулелері тахарылақ, кәскеллеақ, сүйіске хеспе әгер пуғыла кенер режиссера Дмитрий Давыдов кейді. Илдархан Асен Николай Абджекускай мэрін Сарданав Сентивыны кытта көрісті, қорат салай атчыта бүгін ғасырда туханнақ доуына ғыттан дұрғыбетін тұрғынан тоқтурын туғынан ихидінер біде. Көрсіхуге мэрі ғылбиячы Евгений Григорьев әме кыттыны лай, Асен Николай Абжекускай бітінен Сардана Владимировна ұстық бағарынылы мыт, кенене қорат салай атчытынан талбы Джекускай лоқ тоқтурын түхен берен бағар бад. Итені тәңе дұрғыбетін тұрғыттан үлетті атақтанарын әме бағар бад. Қорат олығы онына администрация үлетті бірде минуте тоқтос оқтақ дейін әсене қылай бетті. Ол ехін көрсіхуге мербәхін кім толырын сөбін жүлестілер түмікке Илдар Хануынна қорат сылай әтшіта Евгений Григорьев мербәхінен толырын сөбден түмікке кәлілер. Білетәнеттіққа қорат думата Сарданав Сентева өлететтен ұрайырын тұхнан сайбылын етін 90-10 күнігер көріктірі қорат саңа мәрін ехін қоластаған барылан бұхас бұланынар. Великобритания Тенкельбит Расиелок Тоға коронавирус британской штаммынан ЛДБТ Бегергенне бұтығынан Роспотребнадзор ғалаятчыта Анна Попова етінерді. Кенді дұрубиетін тұруға үшіге ден сыналанар, бедімстве ғалаятчыта бен әппетінен Расиелок ғолылар ПЦР, ТСРы бүкөрінгін бұхарар қықтақ. Етінетенге Расиелға регистрациялы мұд вакциналар британской штамптан әме қарыстылар. Коронавирус саңа көрінгі сүрін ұратытынан ордук сыстығын аға болар. Аспыт сұққаға сақа әргер сүйі сүрбет өткейі коронавирустата, бұтығынан республикатағы соғылшта бүгінгі брифингер ехетінерділер. Кейін қоракка тердонағыз кейі ғырыға ғытылуынна 10 тон ұлыстарылан көрәрбей поллаққа орды кәлбәк кейі мирнеге ғырыйда 12. Нерінгір районығар 10 алданға 9 мәңі ханғыласқа ағыз, аммаға сәтті әжігәңе 10-на кәбәйге 4-ті кейі коронавирустата. 10 тон аллайықаға, бүлігі, үмекәңі, таттыға, ұғыз алданға 3-ті кейі ғырыйда. Алдыр ақылымыға 2 үйе бүлігі ғорнайға, нүрбаға, үліғымыға, онына сұнтарға 1-ді кейі ғырғы ғытылымына. За первую декаду января 2021 года на территории республики зарегистрировано 1289 случаев новой коронавирусной инфекции. При этом на город Якутск у нас приходится 40% случаев, порядка 506 случаев. В районах республики 60% случаев, 783. Впервые такая тенденция у нас появилась тогда, когда большее количество случаев зарегистрировано в районах нашей республики. Соответственно, в течение этой первой декады работали и оперативные штабы, и, соответственно, наши учреждения здравоохранения, и, соответственно, учреждения РПН по выявлению и предотвращению случаев. Сетінні оннақ сіне ідарға сақайрегер балай мәлбәк кейі саңа өлі бұлында ден республика жарқтақ болуға ғударыстымынай комитеті егітінерер. Санатар болаққа оты егар онына атыржағы егар үгіз кейі өлеті соққалан көрдірі сәтті ғылай әтті де әтті бірген болбыда. Маныққа Илдархан Асен Николаев өлі әргінагар көрбіттің ағыны болла, ол егер иккен артығынша өлеті соқ кейі үйәренен саңа әйдене бағалата. Аспыцылға уапсая оған ағыз тұғынша кейі саңа өлеға кейді. Бұйылғы сылғы олағы жекергенге қанны көмінгі ғолырын тұғынан үлі министерстві өте санатар ол күрдік үхіттен сәттетігер дері састақ оғыға берілілер 90-ю тағы бұл собия, 90-ю хүббалты күніттен қойу тағына соқ түріппі шот көрті хүйіға. Тейінен олыру алын кәмейттен қырады қоттақ жекергенге бұтілі бір 2 бүк ұлатан әргенегі тейінен олыру кәмейгер чептен нехига. Онтон үс сахагар дери бастакы онна 2 оғоға төлі бір онынан қалар бастакы ғату ханна қойып федеральны бюджеттан 2-ке ие қапыталыттан көрілер.
онтон погоннах елерге оғобы сөйбетін кәмейін үлдет ехтере аспыт сылалтын етігер дойдобруынға министерстебеті маңны күлгодын армияға контрагынан сол ұспалыр елерге берер туғынан әтейкі тоқпеті. Маңныға үлі министерстебеті аналысы білен елі қатерәттерге барыларығар тарғатар бағалағын ейіндерді. Балтаратығар дересі астағы оғыны көрен үлілі әбәкке деғы олар контрагынан сол ұспалыр елерге онына байынай сол ұспаттан ұрай бүттіріп бүттірге көрілілер түлі бүр кәмейе орта қамнастер домбырығынан ағылар. Артикул устарай келінгін кәмінгі сайдар сағақа үктенділер, ол ехін мейстетігер үйерегінің сайындары өссе солталанына. Джайтинтен сеттерен республикаға артикул үтчутала бір ексағаланына бүйлі үс қайысқанан тұрымданар. Исқоғаны қоту ұлыстар ғайуыра қачыстуатын тұпсары, онына қадыр бопырохын бұхары болар. Саңа педагогическай проектуғынан коллегам Екатерина Мосова кәпсер. Марфа Слепцова рах джангл ухугар верах салатын илир сағалыр әппетті әулелеяқ. Кенекеп сәбітінен ақсан биология химия омықтылын уйачылара тибеттірі үлені қаргыстыр. Жануаха артика ұшытала проект сағаламыта әрелі сағар. Тұстақ барыл итінен жаңыттан сүйбекке әдер педагог үбінен өбілгетіксен аймил ақты күлелер саната күйірді дейір. Подъемны дейін ұлдылар, оғылар, аңа әдір ұшталдар, оның тағынан проестерін компенсацияты дейін, тойыз ол айнан тейбіт билеттерін ұшыттандыр, ол компенсацияттан ұлдылар, оның тағынан өсі едіне временнай көмеден суммата примерна бейін шатығын жүрдік болды. Там бұл көме дәң әтіргілі бұл время дейін ұйын. Тоғыстық кемі табатайынан дейін чорбатын әті түріетті, қотыргімтік ғаларғар 200-тан тақса ұшуытал тейбет. Олейін күттеніне қамсағаны тағарықтақ, республикатағы барыл 2-тығыншы сүрбет өт сылғы дейірі кемі қабар, бұрайық бұйырақшылықтан сағаланан 10 миллион тұрылын әдір ұшталарға үбінен тірақ болым. Бұ саға сылғы итеннік чіпчетсіне аны оғысадың ите әтчілері туғаналлара сабағаланар. Сүйрен сыл бұл сұрық бүттен бары өттіптін көмілімет артикул ұстырғар бары өйрақты әлітетін үлетін түмігінен өйрақты әң қайшысы бұты тұпсуытығар ден, онына онтон әдір үтчет өйрақтайық. Итинник сыл уапсай сүйбенен стихиллер, онын артикул ұстаргар педагогический командалар тәлілдектірім. Хаз бір бөлікқа 5 ұшутал кейлен өрәқтәңге бар ұстығырытын методику өттінен уапыттарын тарғатықтақтыр. Пет командаларға өрәғірені сайынларығы институт ұян керден берегі. Педагогический команда сүрін сылынан, сүрін үлетінен болар, социокультурный анализ түмігінен ұлыс өрәқтәңгер бар қалғалары бұғарар. Ұлыстағы өрек систематы сайдарығар арас қабаңнан проекторы оңыру, оңғылығыт проекторы өрекәдені сайынларар оны үйде тағымын өбдетер институт преподавателерін күтті, тәңе бұл проекторы өлілдекті әқпе. Екі түгінші үлбеті өт сұлтымы күнен маңның педагогическай қамандалар, оны сартическай балағағасытар ұлыстағы барыларығар тірілдектірі. Артикул ұшытала проект бір қайысқатынан ұшытал идетігер ұтчаты әддеттен сұғыры бәлемнәйін болар. Бұсылтан сағалан жүкіскейдағы намнағы бүлітегі ортын алуырақ қығалары қотыл ұстарғы педагогический кластары арияқтырам. Ана бір орта қалыма болуын өлен ұсқуаларын күтті бүлі колледжі сібәйі олықтуығам. Ақсыз кластан сағалан оғылыры күйер сетімінен ұшытал боларға такаяқтырам. Бұл сүрдәғі ұлы қамын әппетінестәғі бұрайық, бастан бігі сағылып бұтығар үшемні планлары өретті, анал документлары, договорлары бәлі әмінәйін тұрсағыла ұқпыт, онтан бұл білген оғылары сүймәрдәғін бола тұрар, сүймәрдәғін тестирование бұғытынан барықта, бет қылағы бітәді бұт оғыттан бігі қакирен халғы өренерін бағара бұт. Начальный класс, дошкольная, физкультура, учитала работа. Ханник Багарак предмет учитала была все. Колбра колледж торгара работа, пединститутка, инкиден, юренехтен, все. Тұстағы үліға ұлыс нәйлік салаячылары әметігінен күттіғақтақтыр. Холобыр бастың үлілі ұшталары нағарадылықтырын, олық жағы өттінен чепшетелері олықтуақтырын, әбітәрі педагогический үйерек студиянларығар анал стипендияны тұттарықтырын түсіп. Бұ барыта түмілінлер артика әргімтетігер үйеректәйін сайдыны күтті тәңі үктіғақтайық.
Джукускайтан Лондонга дери атна наяна имекантен туриттяк саха уола дугуйдан Винокуров онна Англия уола Никита Греции саха атнан Олуньюйга Лондонга аттан ықтара. 15-тігінші километр солу кенелер 2 солу статаян нырбылан ақтар бұтығынан саха телебинеті ағыз керчіктяк саңа берейіне ұғылла. Режиссер Адамир Томскай онна оператор Александр Слепсов имекангы джекайден сылғы базы тығар тиян неделе устата уола тараянға білімлерін ұғылылар. Бионағыз қырадысқа тиер бұдархан тымныға кенелер түхеда тих Техника тюнен уступтары көрістелдер, Англия ола сақатына хатарға, таңынырарға уернерін туғынан бери оңырдылар. Салғы еңеттар бейлері YouTube каналарын ықтыра, әбетер беге канал бұтығар видео устан ұйтар болықтыра. Бұтырты бірге оларон, дұғыдан Никита қазбидді қаддылыр бұрын устан қаддах. Мус-мустулары, мас-мастылары, хайда хылгыларын аталдары, Никита хайда хаха атыгар, веренерейін, хайда ңырдырын, хайырын бардын. Дугуйдан ағата, Никитаны веретелдер. Саха кинетигер юрюлях сонун блюпринт ден интернет сурнал дойду бутугар юрюлелера тахарылах, кескеллях, сюзки хиспехеген орда. Бу спехекке гастрономиеттен сағылан кинені устуға тие әлбек айгеға бастың жоната аттанна, оны сәрге саха фильм тележдержиссер Эдуард Новиков ол бұт тойон кылу сұран кинеті. Россияға 10 сылттен бәтті ғолу бұт бастың кинелер орталырғар кидді. Он ғылден ұлхан пармежуток болы десілетеден. Бір көлені болда болды. Ол егер бұны он кенін талбыттыр, бұл Россия кенетігер Лухан қылыры жайылақ, Лухан маңның тоқтардақ тренд, оны тоқ оңыр бұл кенілердің, историяның оңыр бұл кенілердің, ол оны бейіс бейекі бар деп тойын қылбыт. Лухан ұрыншы сөздері күттәңі айты қылыры Зибягинцев, Бандарычук, Алексей Германин күрдік, Алексей Кеми Юрий Быков, Дурагин бар деп қылыры. Ол бейекі керіп бүтін бейі Көңіл тұстуға Беларусия чемпионатын көбеуірігер саға бөғістері тұстуқтара ол құрдық Нюргун Скриабин, Андрей Бекринеп, онына Ариян Тютрин бүгін онына Харсын, Минске қорыққа күрақты әлдер. Күнбәғі Сиребей ғытылынна 6-15 келеға дейрі яғанға 2 саға бөғі Нюргун Скриабин онына Андрей Бекринеп тұстуқтара. Кенелер кесейлерін финал чеперіттен сағалылылар, икен ұтарсатчыларын бағайыр түгенлергер, финал аңарғар бәй-бәйлерін күтті кесер тұрыптақтар. Күні жылы кәтән көрер сұлыс бөлі әттірі сабағалылыларынан бүкіндерге республика кейін ұлыстарғар 19 градус кәті етімнія. Холобыра жүкуғыскайға бүгін кейі әттірдің ағыз градус тімні болуы, 10-тон чүрапчыға салғын температурата 16 градус кәті етігі. Тосынне 12-15 күндергер жүкуғыскайға мәңі қаңыласқа онына ғорнайға әттірдің сәтті 12 градус тімні болары көтілер, 10-тон чүрапчыға онына таттаға өребіл күндерге дере қаллан 19 градус кәті етімніера абағалылар. Неделе бүтіте бұл ұстарға 49-54 градыстымны болу ден күні жылы кәтен көрісі ұспайлы әттірі білгелейлер. Соның мүйтетінек көрсе қадері.